umugwi nserukiragihugu mu mico n'akaranga wavutse neza na neza mu mwaka w'ibihumbi 1976. Ico gihe wari ugizwe n'imisore n'inkumi 40. Nk'uko umuyobozi mukuru ajejwe imico n'akaranga yari yabivuze, abenshi barakukurutse uretse bajya abakenyezi n'abagabo mwabonye bakiritera bakarisama. Ni nabo bigisha abandi kugira ngo akaranga k'u Burundi ntikagende amazima yongo canke mu gatituke. Muri iyo myaka yose uwo mugwi waramenyekanishije akaranga n'imico y'abarundi biciye mu ngoma, mu ntambo, mu mbyino. Warabaye rurangiranwa muri Afrika, Uburaya no muri Amerika na Aziya. Uyu mugwi nawe nyene wakozwe ko n'injyane Burundi bwaciyemwo kuva mu 1993, ariko wagumye wisanasana na kare ibanga rirahererwa. Bayakubahwa, ubushikiranganji bujejwe imigabo n'imigambi y'umuryango w'ibihugu bya Afrika y'ubuseruko, urwaruka, inkino n'imico kama buherutse kugira integuro y'itegeko ry'umukuru w'igihugu ritunganya uyu mugwi ndangakaranga kuko nta ryari rihari. Hari muri Ruheshi mu mwaka uheze, aho habera igiteramo kiremeshejwe n'uyu mugwi ngaha mu Vyagiye nyene. Nta nkeka ko hari intambwe iboneka yatewe n'uwo mugwi, kanatsinda twari twemeye ko urwaruka nkorerabushake bita volontaire rwari rwiyunze n'abakera tuzorushigikira bikwiye. Ntitwayaze amasigara cicaro. Leta mvyeyi, leta nkozi irongowe na nyiricubahiro General Major Evaristo Ndayishimiye haco idakora kugira akaranga kagume gatera imbere, ndetse muribuka aho yazihimirisho mu gishora abatangara bagatangara. Nibutse kandi ko amasabukuru y'imico n'akaranga aba uko umwaka utashe, agahuza intara zose z'u Burundi, ntibagiye n'aya sabukuru twita Jama Fest iba uko imyaka 2 irangiye, ihuza ibihugu by'umuryango wa Afrika y'ubuseruko yase. Iyo sabukuru ikaba iheruka no kubera hari Bujumbura mu mwaka uheze. Ni muri iyi ntumbero leta yisuganije kugira itsimbataze uyu mugwi nserukiragihugu nk'igisata c'akaranga n'imico kujya ku bindi bisata nk'umupira w'amaguru. Rero icifuzo ca leta nuko uwo mugwi woba bitumwa ko aho hose Uburundi butegerezwa gushinga icumu, haba ngaha canke mu makungu. Turi muri iyo ntambuko, kandi leta iritayeho uwo mugwi ube icirore mu mico n'akaranga bimwe bishemeye. Mukanya isase twarapfundurira agiseke atari agakemanyi, tuwushikirize imyambaro n'ibindi bikoresho bishasha kugira ukore ugononokewe kandi ufise amasuka n'ijembe atari udufuni. Tugiye kudodora aho hose bishoboka kugira nabo babone ingene ibeshaho, maze barikura akuya nkako leta ni muvyeyi wa twese.